Елде ипотекалық бағдарламалардың мерзімі қайта ұзаруы мүмкін. Бұған дейін оларды биыл аяқтау жоспарланған еді. Алайда индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев 7-20-25 пен баспана хитке халықтың да құрылыс компанияларының да сұранысы жоғары екенін айтты. Ол қазір осы мәселе талқыланып жатқанын жеткізді. Еске салайық, баспана хит бастапқы жарнасы 20%, несиені 15 жылға дейін беретін бағдарлама. Ал 7-20-25 арқылы тұрғындар 25 жылға дейін ипотекалық кредит рәсімдей алады.